Phaidi hwnkhe chini phaidi chwng jotono bachajak, chati chwng khe chwng yapha khorok lai. Tabuk ni omo chapter no aswk jora kheno mwthak lai gra mano, ulo haikhe. Khe thinang tini Tipra Motha tongya phang thong, tong phano wng thong, thinango nwng o je chakri ekmatro education o simi se chakri kwbang khe ri mano. Tabuk bo prai sudu education o 6000 ni upor tabuk backlog tongo. Chwng apatoto 1757 tlangnani ekta target khaimani. Kintu chwng jebhabe hok, espar uspar khe phano tlangnai, chwng abo to chwng swmai tangjak. Hwnkhe tabuk abono banchirinani bagwi retirement taklai 350 jona thanai. Sudu teacher 350 jona jodi thangkha hwnkhe khali thangonai. 2700 khe srai chwng thanai. Karon abo chwng jokhon sorkar tongphuru, rajyo sorkaro, jut sorkar, ebong ADC o jut sorkar tongphuru je rimani, aboni pore IPFT phuru 300 kabumani, abor kintu twrwk twrwk jotono thangpaibinai. Abono rokha khaina bagwino tabuk chwng kisa kisa IAS no, IAS ni bisingni chwng kisu transfer ma khaikha. Ekdom sangatik sori hamya khe to chwng bibechona khainai. Kintu choli mano. Choli no mano hwnkhe chwng bo ma thanai. Nangkha hwnkhe chwng saka ekdom chwng ain khaikhe only 1 year. Sudu 1 bosorni bagwi. 1 bosorni pore khe chwng poroborti o chwng rohornai. Mone ta khlai jang tabule ma thaliya kino wngkhe phano teisa lot nosto korbo nai. Chwng upai kwrwi. Upai kwrwi chwng. Tao Khowai bamtwi no, Sipaijala, Mandai, Watlok Twithu, tarpor yango nini Rayo, ebong a local abo chwng abo khaima tong, karon chwng bachir manraknai. Sudu abo simiya. Bamfront ni amalo 150 ta school o khorok ekta IAS. 150 ta school no khoroksa IAS bo koi din gurinai sala. IAS thangya khai, o AIS thangma bai kunu ni nangya keboni. Boni bagwi chinta khlaiwi ang jokhon EM education mama loge loge ang siddhanto nakha, charta IAS office ma khulok sinai. Tinta o swkango 13 tarik jora tinta, 25 tarik o khai charta wngnai. Aboni pore tao Ambasa Komolpur ni Maharani o tei kaisa wngnai, pasta wngnai. Deputy PO office abo bo motamuti nok sramwi tongo, prai complete. Nini yang North Unakoti Dholai ni bagwi khe Monoghat, yang khai BC, BC Mono o, abo khai nini Gumoti bai nini South ni bagwi. West, Khowai, Sipaijala ni bagwi Khumulwngo wngnai. Chwng je uansuk tongma Khumulwng wngya kha, jekunu kasa gana gini o phano chwng khaina nai tongo. Abo tamoni bagwi khai himani, ekdigi employment generation bo barinai, chakri bo chwng tak twlang manai, promotion bo rikha. Agi jara AIS tongnai rokno, mane headmaster ba senior rokno, borokno bongni jogyota onusare bongno deputy PO khlai kha chwng. Deputy PO rokno chwng taklai PO, ana, deputy PO hinjago. Deputy IAS tongmani taklai IAS khlai kha. Tabuk 22 tarikho Bubagra saka, tabuk chini EC meeting sudu Khumulwngo simi tai tongliya. 22 tarikni EC meeting nai Gumoti o. Gumoti bolte chwng Ompi o khainai. Omo hai khe next tong khai tei kaisa khainai amtwi khai. A dino bo ekta lot promotion rwi nai, karon khoroksa IAS bai bo wngya, deputy IAS tongano. Hingke a jaga bo amtwi no, onek borok chwngno saka, nwng aswk bosor PGT khaimang khaimang bo bongni promotion ni wngkha se parwng nokha, bo jodi High Court o case khai khe tamo nai? Khumpui ni prai soi jona PGT rokno chwng bongni post se high school ni headmaster hwnkhe ba, hwnkhe ses pino bongno promotion riwi nai IAS rangkha. Onek borok obijog khaikha. Khumulwng ni twlang thangbaikha, Khumpui ni twlang baikha, Khumpui ni twlang baikha, Khumpui o simi da master kaham ri tongsinai ba. Tei onyo jaga chwng uansukna nangya de ba. Borokno sakha nok thangdi naitukdi. Borok tamo hamya tong. Aboni bagwi Chwng kormochari rok, jara songothon khainai rok, tini oro kom wngmani karone chini communication gap, chini ekta daitto rwna nangmani. Nwng jodi no Chorilam Bidhan Sabha Kendro ni khe norok khoroknwi no daitto rwkha. Norok teacher tumon norok adino chini TF ni meeting o ma, chini hall supungna daitto nokni. Golaghati ni bo abo hai khai nangmani. Takarjala bo hai khai nangmani. Tabuk ani kok khamo. Tabuk chwng je sara Tripura ni protekta jaga sukguri khaimani, nukmani, abo khe hai je block bhittik. Tabuk chini duita block tongo. Chini aro ekta IS, Watlok Tuithu. Mohanpur block bai, Mohanpur block alada TF committee, yang Simna block committee.